GLS-i Mercedes sai eelmine aasta näouuenduse ehk facelifti ja ma olen tegelikult mõnda aega tahtnud autot proovida, sest minu jaoks on ta üks niisugune ilusamaid maastureid Mercedese line-upis. GLS kasvas välja tegelikult ju M-klassi Mercedesest. Ka seda oli algselt võimalik soetada nii-öelda 3 istmereaga. Aga kuna selle kere oli üsna pisike ja kitsas, siis ei mahtunud sinna väga mõnusalt ära ja siis Mercedes tõi juurde sellise suurema maasturi. Nimetas alguses selle GL-iks ning 2016 aasta mudeli värskenduse käigus muudeti nomenklatuuri ja lõppu lisandus täht S. Tegelikult ongi GLS ju Mercedes S-klassi ekvivalent nii-öelda maasturite rivis. Ta on põhimõtteliselt Mercedese maasturite lipulaev, aga küll mitte kõige kallim nendest. Selle koha hõivab loomulikult ikkagi G-klass. See disain on küllaltki äge. Mulle ta meeldib. Ta on niisugune maskuliinne, jõuline, aga samas ka piisavalt pehmete ja kenade joontega, et ta ei pulli või veiderda. Ta on nagu kena vaadata. No ruumi on siin autos ikkagi metsikult. Mina panin sinna taha istuma näiteks ämma ja 4 last. Said väga kenasti hakkama, keegi vingunud. Siin konkreetselt selle auto kapoti all on 3-liitrine diisel, 270 kilovatti ja tegemist on veel kerghübriidiga, nii et siin veel lisaks 10 kilovatti elektrimootorit. Käib edasi nagu põrguline. Maanteel möödsõidud lähevad nagu nipsti. Ametlikult 0-100 6,1 sekundit. 2,7 tonni kaaluva auto kohta on see päris hea tulemus minu arust. Ja kõige tipuks võid siia panna taha veel 3,5 tonnise haagise, nii et kui on vaja oma paati või jahti vedada, siis see auto saab sellega hakkama. Nagu ma enne mainisin, siis tegemist on S-klassi Mercedese ekvivalendiga. Mis tähendab seda, et varustustase on ka üsnagi sarnane S-klassile. Näiteks need topsihoidjad suudavad su jooki jahutada ja soojendada. Istmed muidugi on ka soojendusega ja jahutusega ja teevad ka massaaži. Leidsin siit niisuguse huvitava funktsiooni, et mudib su selga, ühtselt mudib ka su kannikaid. Veidi võõras tunne oli, sest ma ei ole harjunud, et keegi sealt kaudu läheneb, aga tegelikult oli päris mõnus. See heliisolatsioon on loomulikult küllaltki hea, et siin on vaikne, müra, tuppa eriti ei tule. Nähtavus on väga hea igas suunas. Istmed on loomulikult nahast. Ka armatuur on nahaga üle laotud ja isegi kindalaeka gaas on nahatatud, et sellist plastikut tegelikult praktiliselt mitte kuskil ei näegi. Ainult need küljetaskud on plastmassist. Võib-olla oleks võinud elegantsemalt ära lahendada, aga samas ei näe neid. See multimeediasüsteemi lahendus on siin küllaltki mugav kasutada, et kõik asjad leiab kähku ülesse. Ekraan on muidugi väga selge ja see puutetundlikkus on ikkagi hea, et ainuke asi, millega ma võib-olla lõpuni ära pole harjunud ja millega ma päris 100% võib-olla ehk rahul ei ole, on need puutetundlikud nupud siin rooli peal. Minu meelest, kas ma ise olen natuke koba või ei saa asjadel pihta või igatahes kõik õnnestu oled 100%. Aga sellel autol õnneks veel ei ole kõik puutetundlikkuse, et füüsilised nupud on ilusti alles jäetud. Need jäävad kenad välja, ilusti alumiiniumist välja vormitud ja minust on hea, kui natuke on päriselt nuppe ka, et ei käi kõik ainult näpuga mööda ekraani. Ühtlasi olen ma ka suur õhkvedrustuse fänn. Mulle meeldib, kuidas õhkvedrustus suudab kõik tee-konarlused ilusti ära siluda. Ja see konkreetne auto püsib juba hästi tee peale, nagu oleks tee külge liimitud. Käisin ka natuke kurvilisem tee peal pahandust tegemas ja ütleme, see suure hooga ta oli ikkagi nagu väga sinna, nagu mööda rööpaid lasid. Et ei mingit kõikumist, ei mingit õõtsumist, kere kaldumist, mitte midagi. Ja leidsin kohe väga-väga kehva tee, kus peal võib-olla niimoodi 20-ga kannataks muidu sõita, siis selles autos 90 kilti tunnis oli nagu oleks uus asfalt pandud sinna, et väga-väga mõnus. Kellele siis GLS võiks mõeldud olla? Esiteks, kui sul meeldib, et sul on palju ruumi, tahad niisugust kõrgemal olevat istasendit, siis kindlasti ta on niisugune mõnusalt maskuliinne transpordivahend. Aga ühtlasi, kui sul on vaja rohkemat kui 5 kohta, igasugused minivänid ja väikebussid ei ole teema. Tänapäeval moodsal ärimehel on ju ikkagi korralik kärgpere võrgustik. Nii et kui sul on vaja oma erinevat naiste juurest kõik oma lapsed peale korjata, siis siia taha mahub 5 tükki ilusti ära. Mida võiks kokkuvõtvalt selle auto kohta öelda? Mulle väga-väga meeldib selle auto disain. Minu meelest on ilus, ta on niisugune suur, maskuliinne, mehelik auto, aga samas on väga hea välja. Tagatuled mulle just eriti meeldivad. Ja muidugi ka interiöör on hästi õnnestunud ja siin on tõesti niisugune luksuslik ja kena sees. Plasti eriti ei paista, nahk on palju, alumiiniumi on palju. Sõit on väga mõnus, õhkvedrustus on hea, see mootor on võimas, ta veab hästi ja samas võtab vähe kütust.
Aga paar väikest asja, mis mul natuke häirivad. Need puututundlikud nupud päris minu sõrmega veel endiselt nii hästi kokku ei lähe. Võib-olla see vajab pisut veel harjumist. Ja siis veel see pisike asi, et ta on suur. Nii et manööverdamisel ja parkimisel pead ikkagi natukese rohkem jälgima. Kui sa elad kuskil väga kitsas kohas, siis saab võib-olla natuke raske algus olema. Aga ei, väga mõnus auto, nii et hea meelega võtaks, sõidaks natuke pikemalt.